Many of una go dey talk say, "Izzy no talk, Izzy keep quiet, Izzy no talk." I've been very quiet for some time. In fact, a lot of things dey wey I wan talk, because the same una wey dey talk say make I no talk, if dem dey spoil my name, dey lie for my head, na the same una dey comment for there, "Izzy na bad person. Oh God, don't let me have a friend like Izzy." Wa be ya comment yin ai. So now today I'm for Mr. Frank Omozuo, no my name, Umakon. Umakon AS. Ayoyowa, Ewe, Emite. So Frank, at your age, you mind the meaning of adoption. Frank, when I'm eating Ladian body the way, oyinbo adopt Sharon, husband and wife come adopt her. He can't get another mama. Everywhere come here. Again, who come, but my who come seven yana. Agbo me nwe so we. You are very, as the area they go, where they go talk. I want, as in, you are a shame, like a disgrace to be a new way. Women, why you don't have one? Women, one, and one. Ask women, where up? So, Frank, you don't know the meaning of adoption. Adoption means a child now belongs to you. That child now belongs to you. When the documentation is complete, it's now called adoption. So, well, wait, I adopt us me. Ana mo ere Nigeria, ha ya bere ere Nigeria. Ta adopt us me, ma say ye Denmark one day. Ta adopt us me. Jena ye me say anything that has to do with her. Do you know the meaning of adoption? Anywhere come here. I went to school, wa school, ozuo, ewe ogele hin. O se agele te wo mo zuo. Kere ra do gume gwa one on one. I was trying to just give you that now. Yeah, ni very rest. You kere no, but uju no ma deserve it because agbo ome nwa so we. So now let's go. Madam Osamede Justina Idada, when I call it Frank, when I go, when I complain, it is the manipulate. This is my new name. My new name now is now manipulator, because when he manipulating, I'm ready to go to yan nwa. Mohami yan, Mohami yan ni yawu. So when I do re, when I do atage, eri me. Osamede Justina, we are meeting, we are meeting ye bebore, na gele ya vende, emi we tade matter no. See, anytime you guys call me, I will always be there. Then for you, Mama Sharon, Madam Joy Idada Akenuri, a respect in you, no, Erude Sharon, no. But now, since omo we nye gbe bie, wa mu e la dani social media ni agbe, we even wear agbon. You are telling them all our secrets, all our life. Emi ya no mu le wa ta mi ya. Gia pa ne gbo ayo, yo, iba na. Let us do it. Eh? Gia ba ne gbo ayi ba e do onu gwa do na ba ne gbo a. They shall not be, they shall not carry by wa. Owo no da be e biscuit oya no e go we. We le ni shall one day. We e ku ejo, ejo gbugbe one day, we eje we na kinu ku e one day. I can tell you, ye, e shall not kill like, oh, my masho over there, there, there. Imasho e shall not there, there. Because 2 p.m., e shall not there, oh, yeah. Wo we je, we je no je, shall not there, oh, yeah. Owo no da be, oh, yo, we, oh, nya ne biscuit, ye. Why we no very have stress? Why we no very have stress? Anya me tin la wa son. Edegbe omo like oma. Omo ta me ma anya me tin la wa son. Omo ta me anya me tin la wa son. Anya me ogia son around after 1. Anya me na tin la wa. Anya me. Edegbe Sharon na like coma. That same day, Sharon went into coma. Wo sunu. Omo ta ma gbon no sunu da. Sunu da Sharon. Wa do agwa le social media validation. Uma ye drag him abije mese. De ni ma uwe, ese ni ma u, ese ma uwe. When I'm a thing down, one not go we pa your worry. We to momo na da biye. Ina ke ku oni onu mu me, oni onu mu, oni onu we mu a. Unu gbaji me bu were do imi awege nu si omo, nu si owe, nu si owe sikegbe. But you come and tell them lies and say, easy, easy. Oh, I must scatter wa. Ime ke la regional. But ma, when wa kesi to agwi, ime do de, ime do wa wa, ime do wa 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 zo. Imo te shano Lexus 330 shano de. Wa, oh, wa se we, Mister, wa nye, Mister Scott, abi na Mister Smart. Wa, size obe shano wana fear for more than 2 years. That girl did not have any car that she was driving. She had no car that she was driving. When I seize the motor, una nail in industry ya fe. I know I'm TM industry. Ijomo anamu. Edo we amwe bogbo wa, onakagbo wa. We ni ijomo wa anamu nu bie. Agwe ga de ni ga isunu ga kage e ma si e yo wegbe. Ona, when wa be na we na pa me, when wa be na lele radio here. I make no na na, eru be na channel lele. There's nobody the radio. Call anybody for radio. Me na ask the question. There's nobody for radio wey no know anything about Sharon and her brother. Na the mama na dey tell everybody everything. Oh, na ye lele ya here. Ewan we na you we ma. Unu gba ya na ya ma we as a mother. Unu gba eya na ya ma we. We boss edero, we boss. And I need you, we boss. When I am Sharon, after 2 days, she went to supermarket with another beer. The girl wey Sharon kind of faint. Ona do mogbe rest kopa after 2 days. Omo no operation ya beer. I could not dey kpai ware. You see that way Sharon kpai ware. As a mother, what do you do? Ume moto, wetin mo moto we nu mo na dia. They want to blame him. Ije do una, do una, do una fight gbe, una fight gbe because I've been quiet enough for you. Okay, to agbe. Ya te gba le gbe no ba we mo si ene. Ye ma na vie mo nu e. So this is the best way to talk to you. Because ultimately to gba le gbe no ko no hen to agbe. O hen to agbe. Wo sunu. Wa ile ni me gbi na yi bana. I don't owe you guys anything. Kini ye shano my polo wa me de. O my dam me la wa me de. Bottle of water. O my de wa na de. Shano my wa bed me de. I do everything for her because he here like Otemenekere as my younger sister. I mean, he love very and I love her. Because beg girl, he not to get power. And they do everything for her. Ikpa, you wa mere. He are always shano ya leda, he are leda ene, he are leda ene wa e. He dele mi pa, he are leda ene wa e. Wa do ati me of your gwe me. Me ni ziegbe. Shano, emi nu jena we wa agiyan, wa agiyan. Me. Sharon has said it several times on live video. She has told people that they me. If not be easy, ìyẹn nu gbànà kí n má yà ẹgbẹ́ ọ̀kan because he were out of love. But the way ni yẹ he push him now. Since we na kie ni ya wa, awa kie wa, madam. Madam, a kie wa. Frank, we are part 1 to 10. Imi awo give me part 1 to 50. You just wait. Wa ma mi mi, I'm just coming. Iwe do nuzomo. Eniwe izengbuwa, wa ya en as easy. Wa ya be mi nege kai. Eno ya me la jan wo wie na. Iyo ni iwe do no mudia yo de mata. Iwe do no mudia yo de mata. Nu wa mu paje me no kiana be social media. Iyo nu wa gun me ge ese. Nu da we o ma ve me. Azose den azose. Wa yi si me ba na. O ma gun me understand because asi ogia me asi egbe ni kere. Nu wa gun me negbe na egbe, egbe dada kenuri, egbe jo i dada kenuri. Iye Sharon, we de mi niu. Ina ri, iya hama me niu, ina ri abe. Ido imia. Ru da we na, se we na gwana, ima eme niu. Ima eme niu ya e. Me me na si me ba, me me ni ya si me ba we, hian lele social media ba. E na a story of it. Akwa a story of it. Iya akwa a story of it. Egbe wo me we do no zomo. Wa gu me ne ya. Emi ni me wa win ya e. Emi ya ni ya e ta lele ne ya. Ku wa no we bad comment lele ne wa no tie me. Eni ne ogo me. Ina gele on pa enva we. Oga manu wa. Imana on pa we, imana on pa eva we nu, emi nu wa ta lele ne ya. Emi no du wa se. O ya wi wa. Runda we azose de na ze. Ina ave mi ni wa e, iwe de gbe time mama me yunu. Ina ave mi ni, ina, emi anu wa gele ta lele ne ya. Wa de, wa no social media, wa e gbuwa. Eni ya, wa mu no ya me kia, wa mu ya me kia. Ina gele on pa, ina gele on pa eva we. Agbon amanu wa. Oda o, ogbon amanu wa. Imana emi ro pa we, wa na mu ni no go me jo me gbe. Hey, emi no du wa se, o ya wi wa. No that way, imagi understand wa. Ve na kwen mi. Ve na kwen mi. Easy, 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 easy. Na gbo ma oko easy. Na gbo, ne gbe Europe wo ne easy. No zuwa wo wodo easy. No ma ne gbe easy, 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 easy. O se dan, apa wo we, may you never, may I never have a friend. So, me o yo gwe. Yo yo gwe. Abio me with golden spoon. Osebe no dia wana. Ebi ya ya lele. Posu pokpa na oru doni na rena. Iyo ni yedo. No muja yo de mata. Ni agume ne ya. emwi ni win ya e. Then egbe iye Sharon, egbe dada, because wa ogun awe social media na. Me ma hon egbe pa me pa dogun awe social media, wa si me hian na. Wa si me si egbe me hian. Wa la wogo. Irie 3 days nu wa. Wa ya rie egbe bogu me. Wa tie me zo ve gwa. Egwa, ene se ve do. Na do ve born egbe, digele on pa eva me wa. Ve oge nu wa va yo me gbe na. Agbon, agbon ama nu wa. Imana emi ro pa wugwe, emi no du wa se o hian wi wa. Because ma me mi ni wa e. Wa si me hian lele ya hian. E ki wona ege a mu ebo gbon wa, ona o ka gbe. Wa na o hian me lele wo hian. Keni ka, keni we me, keni ma we me ya le yu gbe. Wa me no na ya hian e. De Osanobua, kekun we no ma na, kekun wu je me, kekun we gbe me, keka bo se no ma. Even so ro, egbo na na, o hian pa ne kere ra de. Osanobua na ye mu me, keke Osanobua na ye mu me, mu jave, na ni do agu wa gwan. Eto Osanobua no, eti me, ye mi pass through for the past 33 days, no se me ya pa ya gbon na re. Yes, ye mi ni pass through. I know what I've been through. But Osama kwe, and Osaye ve kwe you wa e. So 3 days e ye nu wa. Osamede, Osamede Justina Idada. Wo tie Frank Omozuo the phone. Una avalo oge yo me gbe. Osamede, 3 days. Keki ye Sharon no tie all presenters here. 3 days e ye nu wa. 3 days. Wa ri bebo gume. O wa tie me zo ve gwa. Because e gwa e me se, mi a wa hwene, mi a jo. Wa ma na ri egume, wa ma na tie me zo ve gwa, wa ma na ri bebo gume, mi a ri egu wa. Ima lo deni there, but now I will have to go to that way. Ya ve name and always sick and then no me ti ve we me. Mi a ri egu wa. Because ya we ikwa abugbe wu won me, aro a obege, o wa hen itu agbe. Ya wa e, ya mi wa e. De fe nu wa me na. De fe nu wa me na. Are Europe for how many years? Wa ma ti e de bed ogbon pa, nu wa lo ye ji. Wa ma ti e da agogbon pa, nu wa so ta ji. De fe nu wa me na ni me wa mi wa e na, de mi nu wa fi hu wa me na ni me ni zegbe wa mi wa e, ni me me. Ni me. So 3 days ri nu wa. Wa re bebo gume. Wa tie me zo ve gwa. Because gwa, e me se. Wa ma na tie me, mi a ti wa zo. Because enough is enough. This is time for justice for Izzy. My new wa e. Ime my ni me u. So wa la jan wa do ta ma gbon me imi. Emi ni wa e. If you don't know that matter. Wa la wa gume na, wa gume ne egbe na, egbe dada akenuri. Emi me ni zegbu wa unya e. Iyo ni yen. Yen manata. In 3 days, me to be me, me a ri bebo giyan. Me a tiyan zo ve gwa. Nu da we egwa, enese. Wa ya we se. E ma ni mo me no ma no we. Wa ya we se. E ma ni mu da ode mata. Wa ya we se. E ma ni mu da ode me oge. E ma ni tale tata to to kian, ni awuyan ma se yan ta kian. Emi no du wa so kian wu wa. Emi no du wa so kian wu wa, because wa ma ene, wa ma enu nu me. Wa ma ede mata no. Wa tala. Is the madana. God forbid. God forbid give me, me a osi wa. Me me zo se ve nu wa je. Wa no gwana. Can you show me your friends? Don't want no suwa. Don't want wa eri yobo na the life. But while at social media, wa tale rubbish. Well, that is not why I'm here. 3 days. Samede Justina Idada and Madam Joy Idada Kenure. 3 days wa re bobe gume. Because or whatever so we gwa because egwa enese egbe wo mene. Egbe wo mene.